Assalamu alaikum, mamu. Mamu, hána keén laiggé bazi? Alhamdulillah, beci bála bazi. Iín hone diyé hoó faro né? Hone? Amerikattún uggwá añárar boin Hótiza nam. Macállah. Hótiza bubuye onoráre mane ki hábolla diyé, hána keén óiye onoráttu ekkán fusár goittó. Macállah, beci bála. Hótiza buli ekká dua goró na. Beci cúndor hána, macállah. Ibá óilde añárar Amir sáb, Amir sáb, Abul Hóson, ibá uggwá beci nam mochúr manúic, macállah. Tuáñr thiañ hondilla báiggittá maincé hábaijjó soóya. Uggwá Amir sáb, bekkúne asé. Macállah, macállah. Amerikar mazé zedún asé bekkúnolla dua gorón dóro né? Bekkúnolla, macállah. Zedún añárar Arkanor muhajir musolman ókkol, Amerikar mazé asé, bekkúnolla buli dua. Hás gorí ene diya, sára gorí Allah. Macállah, macállah. Macállah. Beci cúndor gorí hábaijjó boin, Hótiza bou soó, gura fuainne tuainne baáre aró beci asé. Toi beci kúci óiyi añára. Aijja asé beci cúndor gorí hábaijjé. Há? Soó aró baáre hodún fuain. Edde hánor fuain do goi, edde hánor fuain do. Do, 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 do. Molo fuain aiccí edde hánora. Do, goró goi, tará goró goi. Macállah, beci bodda medan no ni wa. 8-9 házar goi thiañ óile hodún manúic bek faitó de. Kene bái? Alhamdulillah, fantastic. Oho. Matullo? Abbas? Kúci óiyo né bái? Dua gorós né? Hótiza bulla. Alhamdulillah, beci kúci, beci, beci. Oho, bekkúne dua gorós de. Beci, beci, beci kúci. Macállah, macállah. Macállah. Kene, moza óiye né bái? Cúkuriya, cúkuriya, bála. Oke. Muúntu aró hábai dim, incállah. Ar bone dile, mo hái ar dile. Ó ba, tui báiggittá maiyafua no ki saba, honot daiso saba. Wow, dekí fai. Foila botton eli giyé, ar motto hoto na. Huzur, Hótiza bou gom gorí báiggittá to? Macállah, macállah. Há? Hótiza boulla ki hoó, mumikká di faribálla? Há, Allah ye aró forot gorí douk, ar bouরে. Tuñí dua goijjó de niki tuáñr lai? Ar bou moribár agottú kolma nosib óibo, incállah. Fañs ottó nomaz foríbolla. Incállah. Tuñí dua goijjó de fúni ar incállah Hótiza bou tuáñlla saá nasalla thiañ dibo. Incállah, incállah. Buijjó na? Beci dil dor. Ar Amerikat asé de bekkúne dil dor de nize. Allah gom gom maincóre Amerika loi giyé de. Amerika to mamuli hotá niki, Rohingya mala mala manúic ói de. Ó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken Hamid? Very good. Kúci óiyo né? Very good. Good eat, very nice. Oho, Amerika baat. Assalamu alaikum. Oho. I happy, very nice. Tó báiyain, cúkuriya só, Allah dile bekkúnore ede asé toufik douk, endilla gorib ókkolore hána háwabálla aññí dua gorí. Amerika, Saudi Arob, Malaysia, zedún báiyain asó, onorá yó asé endilla cúndor gorí ham goittó mone hoilé faribá. Zendilla niki Hótiza bouye aijja asé hodún maincóre hána ókkol hábai asó. Foila sób háiye rudi giyé, hiyar fore dutiyo sób forinda foinna hár. Toi macállah, beci kúci laiggé háiye añára. Ar Hótiza bou zibá niki asé íba óilde Mondu Foyazi farar Moloi Bodi Alomor zerfua. Amerikar mazé táke de eriya. Te boin ibáre yá ki hédayet de, muúntu hédayet douk, añára bekkúne dua gorí, moloi sábe beci dua goijjé, duar video aibó, dua beci lamba gorí goijjé, fulor Rohingyale dua goijjé, video híba sai faribá incállah. Cúde 9000 goi thiañ diyé diya. 9000 thiañr mazé Allah dile aijja hodún maincé bák faijjé só añára. Aijja de asé mane ki, háiyanna de asé, forinna foinna, moloi foinna, dua ókkol gorér, Allah de asé íbar baf mar, morhum baf mar hañsé foóñsok. Toi añára dua gorí, incállah, Amerikar mazé asó de báiyain, endilla gorib gandar hóbor lobolla toufik douk, añára bekkúne dua. Assalamu alaikum, Moloi sáb. Walaikum salam. Aap kaise ho? Bodi Alom sábor maiyafua Hótiza bou. Añára beci dua gorír, añára beci cúkuriya goijjí, hána endilla gusso diyére hái faijjí de, macállah. Íba ye ekkenáre kúci gorónor zoriya. Añárar ham mane ye, añára hána hái faijjí fet gorí. Añára dilottú dua.